Ya teman-teman, jadi di sini ada satu buah kasur angin bermerek Pavilo. Jadi di sini kita akan men-unboxing isinya apa saja dan juga bagaimana hasilnya ketika sudah dikembangkan. Oke, lanjut saja. Ini video nanti akan kita skip ya biar lebih mempersingkat durasi waktu. Jadi ya mulai saja unboxingnya. Jadi hanya inilah yang kita dapatkan dalam satu box ini, hanya berisi satu kasur, belum ada pompanya. Jadi pompanya kita bisa membelinya sendiri di toko mainan atau di toko elektronik juga ada. Untuk pompanya sekitar harga yang 25.000 untuk yang manual, yang elektrik itu sekitar 100 ribuan. Jadi langsung saja kita gelembungkan dan berapa ukurannya. Jadi untuk ukurannya seperti ini ya, memiliki panjang sekitar memiliki panjang sekitar 1,8 meter dan lebarnya sekitar 76 cm. Untuk tebalnya itu 22 cm. Tadi lebarnya 76 cm. Jika kita memakai keramik itu panjangnya sekitar 4,5 keramik dan lebarnya sekitar 2 keramik. Jadi langsung saja kita gelembungkan kasur ini. Jadi di sini kita menggembungkan kasur menggunakan pompa elektrik. Kita masukkan ke bagian ini ya teman-teman. Ini untuk pembuangan dan juga pemasukan anginnya. Baik teman-teman, jadi ini untuk pemasangan kita harus memeganginya ya, karena ini tidak masuk. Kita harus sendiri memeganginya. Seperti ini. Nunggu kasurnya menggelembung. Ini sudah ada terisi angin. Untuk sampai bisa menggelembung total itu membutuhkan waktu sekitar 30 detik atau setengah menit. Jadi kita harus sabar. Ini ya sudah mulai mengembang kasurnya, sudah mulai mengembang, bisa kita lihat. Nah, sudah besar dan kasurnya sudah besar. Kita tinggal cabut saja dan matikan pompanya. Ini dia teman-teman ya, sudah menggelembung. Ya, terima kasih, ini dia unboxing Pavilo kasur angin. Terima kasih, jangan lupa subscribe, like, dan share video ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.